N'igihe cy'isaha 6:10 ngamizido za Radio Magara Times FM. Urera akaba ari umwanya tugiye kumvira amakuru dushikirizwa na Bigirimana Felicien. Ndakuramukije Felicien nongera ndaguha ikaze. Ndakuramukije Diane, ndabaramukije namwe bakunzi ba Radio Magara Times FM nongera ndabaha ikaze murano makuru yo kuri wa gatanu ruheshi umwaka wa 2020. Reka ano makuru yacu tuyahere mu ngingo nkuru ziyagize. Imyiteguro y'ikibazo ca leta muri komine Bugarama ngo kirabandanya neza eka n'abanyeshuri ngo bakwa byitwaramo neza kugira ngo baze baronke umwimbo mwiza. Mu ntumbero yo gutsimbataza amahoro n'umutekano mu ntara ya Rumonge na Makamba, ishirahamwe ry'amashengero Senebe ryaragendeye komine Bugarama muri zone Magara. Murano makuru turaza kubabwira ibivugwa mu karere k'ubumwe bwa Afrika y'ubuseruko. Aya n'ayandi ni mukanya. Gwino muri sanze muri radio Magara Times FM. Ndasubiye kubaha ikaze murano makuru. Reka amakuru yacu tuhere mu gisata c'indero. Imyiteguro y'ikibazo ca leta muri komine Bugarama ngo kirabandanya neza ukuri kwamye nkuko tubishikirizwa na Obedi Ndikumana asanzwe arongoye indero n'ubumenyi muri komine Bugarama. Ngo arashima cyane ko amashuri yavyifashemo neza kanabarezi bakabagerageza gusubiramwo abanyeshuri. Akaba yavugiye kuri mikro ya mugenzi wacu Ciza Jean. Reka tumutege yombi. Abanyeshuri mwaka w'icenda bazokora ikibazo ca leta kibaho uburenganzira bwo kuja mu mwaka w'11 ngo tuvyita poste fondamental guhera itariki 9 gushika itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu no kuvuga no guhera ku munsi wa kabiri. Imyiteguro imeze neza kuko ku mashuri yose integuro z'ivyigwa zaraheze, ubu abigisha bariko babasubiriramwe kugira ngo babandanye bigenda neza. Bimeze neza cyane kandi twizeye ku mwimbu uzoba mwiza cyane. Muri komine Bugarama hazokora abanyeshuri 859 bakorere mu bibanza bitandatu. Abanyeshure bo kuri ishure shingiro rya Rubura Tara Magara ya mbere bazokorera kuri ishure shingiro rya Magara ya mbere. Abanyeshure ku ishure shingiro rya Magara ya gatatu na Magara ya kane na Magara ya kabiri na Burangwa abo bazokorera ku ishure shingiro rya Magara ya kabiri. Hanyuma ishure shingiro rya Cashi n'ishure shingiro rya Mugendo bazokorera mu Cashi. Amashure ya Kirundo, Bugarama, Kagona, Gishigwe bazokorera ku ishure shingiro rya Kirundo. Amashure ya Gahuni, Nyabungere, Muhurazi, Mihororo abazokorera kwishure rya Nyabungere. Hanyuma amashure ya Bambo na Janda na Ruteme bazokorera kwishure ryisumbuye rya Ruteme. Kuvuga abanyeshuri bose bazokorera mu bibanza bitandatu. Kwa abanyeshuri twabatera kamako boshira ubwoba kuko twabateguye bihagije, ubazo twakoze bwo kwitegura burahagije kandi turavye umwimbi bagiye baronka biratwizeza neza ko ikibazo ca leta bazogitora. Cyo tubasaba birinde ubwoba kandi bafata umwanya uhagije wo gutegura ico kibazo. Reka no makuru yacu tewandandirize mu gisata c'umutekano mu ntumbero yo kumbatira amahoro n'umutekano mu ntara ya Rumonge na Makamba. Ishirahamwe ry'amashengero Senebe ryaragendeye komine Bugarama zone Magara. Aimable Igiraneza asanzwe arongoye ico gisata aratwiganira ivyo bavuganye n'abene gihugu imbere y'amatora n'inyuma y'amatora. Akaba yavugiye kuri mikro ya mugenzi wacu Richard Ndayizigiye. Reka tumutege yombi. Inyigisho twahaye abene igihugu bazakiriye neza, mbere ivyinshi vyabavamwo kuko n'abakinye agakino n'abagi batanga intererano bari abanyamagara kanatsinda. Tweko tuvuga ibintu bigezweho bijanye n'igihe turimwo c'inyuma y'amatora. Ahanini twebwe ikintu dusanzwe tukora cane si bijanye no gufasha abashikiwe n'ivyago bicanke biriya, mugabo iyo hagize ubivuga turavyandika kuko hari abo dusanzwe dukorana bakora ibikorwa nk'ivyo tukaba raporo y'ivyo twabonye kuri tele. Mugaba hanini twari tuzanywe n'iki gihe c'inyuma y'amatora. Imbere y'amatora twaraje kandi twarakoreye ibikorwa bitari bike muri komine ya Bugarama zone ya Magara, ibikorwa vyinshi cyane bijanye no gutsimbataza amahoro imbere gihe n'inyuma y'amatora. Twaravuganye vyinshi n'abene gihugu bijanye no gutsimbataza amahoro imbere y'amatora, turanagirana amasezerano, turumvikana yuko amatora azogenda neza, turanumvikana yuko bazobumbatira amahoro inyuma y'amatora. Twaciye tuza kuraba rero yuko ivyo twavuganye babishize mu ngiro. Twanavuganye
na musitanteri turagira ibiyago n'abene gihugu kwibarabara tubaza buke buke turumva yuko abene gihugu batekanye vyumvikane ko ivyo twavuganye byo gutsimbataza amahoro muri komine ya Bugarama babifashe nkama baratekanye bari ku kivi. Hama ibi vy'umwuzurira navyo twabibonye kera twarababaye gose tubonye ivyashikiye abene gihugu bo muri komine ya Bugarama muri zone ya Magara byaratubabaje cyane tubonye ivyabashikiye cyo kimwe ivyashikiye abanyagatumba byo twagiye tubona twarabishikirije abashobora kugira ico bakoze turarindiriye rero ico abakorera muri ico gisata gukora iki canke kirya kubijanye n'ibihe abanyamagara bari mu biturutse ku mwuzure kuko birababaje cyane. Aho bukera naho inkino z'umupira zizobandanya hamukuri ku kibuga ca Magara. Reka tubatandukiye amakuru yacu mu yavugwa mu karere k'ubumwe bwa Afrika y'ubuseruko yatubwiye kuyashikirizwa na Yanga Dismas. Ishirahamwe rya ONIPAM ryaratanze imfashanyo y'amafaranga riyacishije ku matelefone. Iyo mfashanyo ikaba yahawe impunzi z'abarundi ziri mu ikambi y'impunzi ya Rusenda muri leta iharanira demokrasiya ya Kongo. Bamwe muri izo mpunzi bamenyesha ko uburyo bwatanze umwe mafaranga batabushimye kuko ngo bamwe nta matelefone bafise abana nabo ngo barisaziye ntibamenye gukoresha iby'amatelefone. Tukiri mu Burundi, leta y'u Burundi iratungwa gatoke n'amakungu kudashira hamwe ibitigiri by'abandura umugera wa corona 19 kuko ngo impungenge zihari nuko ico kiza gishobora guhitana inganda zitari nke mu gihugu cy'u Burundi biturutse ku kuntu badatanga makuru ku munsi. Ayavugwa mu gihugu ca Uganda naho abakozi b'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu baramenyesheje ko badafise ibikoresho bikwiye byo kwikingira ikiza ca COVID-19. Ivyo bikaba vyakurikiwe n'ivyatangajwe ku munsi w'Imana aho abantu bagira kundwi harimwe abaganga babiri n'abaforoma babiri banduye umugera wa corona. Ibyo bigatuma abaganga batinya kwitaho bikwiye abantu bagwariye mu bitaro basinzikazwe n'ico kiza ca COVID-19 kuko ngo batinya nabo kubihomberamwo bakandura. Kugeza ubu mu gihugu ca Uganda harugwa abantu bagera ku 507 banduye ikiza ca corona ariko akaba atanumwe arapfa. Kubw'ivyo igihugu ca Uganda ngo kigiye kugira ingaruka zikomeye biturutse ku kiza ca corona kuko ngo kigiye gutakaza amafaranga agera ku muri yaridi ni miliyoni 600 nkuko bishikirizwa na president w'ico gihugu Yoweri Museveni. Ibyo bitumwa nuko ingenzi zahora ziza kuraba ibikoko bitandukanye harimo imisumbarembo, imbogo, intare n'ibindi ndetse n'izindi zahora ziza kuraba zanguge nini bita gorille mu gifaransa hariya mu ishamba riri mu manuko bushira uburengero bw'igihugu ca Uganda ku rubibe leta iharanira demokrasi ya Kongo ihana n'u Rwanda. Izo ngenzi zitakije. Tukiri muri Uganda nyene ngo abemera Imana basabwa gusenga cyane mu ntumbero yuko Imana yokiza Uganda ikiza ca COVID-19. Ibyo bikaba byashikirijwe na Musenyeri Cyprien Kizito Wanga mwikoraniro yakoresheje mu gisagara ca Kampala mu ntumbero yo kwibuka abakristo bagera ku 45 bihebeye Imana. Abo nabo bakaba bagandaguwe mu mwaka w'1885 bazira ukwemera kwabo. Uwo munsi ukaba wibukwa n'abaganda bose ndetse n'abo kwisi yose bemera Imana. Umwe muri abo bishwe bazira ukwemera kwabo akaba ari we yari muto cyane muri bo. Dukurikije amateka yabo ko yanditse avuga ko yari afite imyaka 15 y'amavuka akaba yarazwe ku izina rya Kizito. Iryo zina rya Kizito rero ngo ryahavuye rikundwa mu gihugu ca Uganda ndetse no kwisi yose abemera Imana batangura kugita abana babo. Ayavugwa hariya mu gihugu cy'u Rwanda naho Felicien Kabuga uwagize uruhara rukomeye muri honyabwoko ryagiriwe abatutsi mu 1994 leta y'Ubufaransa ifatikanije n'inzego z'ubutungane zamenyesheje ko ategerezwa kujanwa hariya mu isentare mpuzamakungu mpanavyaha kugira ngo Felicien Kabuga ashobore kwirenguka imbere y'ubutungane akurikiranwe n'amategeko. Tubamenyeshe ko Felicien Kabuga yari yafashwe ku igenekerezo rya 16 rusama mu mwaka turimwo afatiwe ahitwa Aix-sur-Seine hafi igisagara ca Paris mu Faransa. Akaba yaramaze imyaka irenga 20 arondegwa. Tubamenyeshe kandi ko umusaza Felicien Kabuga ngo amagara mukitse n'ubusaza bukaba umurembeje ahafise imyaka irenga 84 y'amavuka. Dusozerere amakuru yacu mu yavugwa hariya mu gihugu ca Tanzania aho bivugwa ko umugera wa COVID-19 muri ico gihugu ca Tanzania ukura cureha. Ariko ngo naho biruko leta ya Tanzania ngo nterutse gushira habona ibitigiri by'abandura umugera wa COVID-19. Ikiheruka gukora nukumenyesha ko abantu bagera kwijana na 83 bamaze gukira ico kiza kandi ko ibitigiri by'abandura bobo ngo batiyongera. Amakuru dukura ku kinyamakuru citwa The Citizen avuga ko mu duce twa Kibaha, Tanga
Gihanga na Mwanza atamugera wa COVID-19 ngo harangwa abene gihugu barasabwa bimwe bivuye ku mutima gukurikiza amabwirizwa yo kwirindikiza ca COVID-19 uko bayahabwa n'abaganga ndetse no gushishikara bakurikiza impanuro bahabwa n'umukuru w'ico gihugu John Paul Magufuli. Amakuru yacu ugomba kuyera bakuru buga ngurukana bumenyi ni kuri wezi 3 akaburungu radio yacu akaburungu voa.com canke kaburungu magara kuri wezi 3 akaburungu magara times akaburungu com. Dismas nteranye bagira amakuru y'akarere k'ubuseruko bwa Afrika ku bwa radio Magara Times FM. Akaba ari na hano amakuru yacu arangiriye. Reka dushimbire mugenzi wacu yatumye amajwi abashikira neza Ciza Jean, shimire n'abadufashije mu ruganda gutorokana ano makuru. Nanje ndabashikirije ni Felicien Bigirimana, naho ubutaha mugire aho muba mubahwe. Gwino muri sanze muri radio Magara Times FM.